Komisi 4 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat dengan memanggil Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk meminta keterangan terkait dengan adanya kasus dugaan kekerasan pada anak usia dini. Namun sayangnya rapat nang digelar di ruang Komisi 4 DPRD Banjarmasin kada dihadiri oknum guru nang melakukan kekerasan serta kuitan korban. Komisi 4 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat dengan memanggil Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk meminta keterangan terkait dengan adanya kasus dugaan seorang oknum guru pendidikan anak usia dini nang melakukan kekerasan pada salah seorang peserta didiknya. Namun sayangnya rapat nang digelar di ruang Komisi 4 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 8 Juni 2023 ini kada dihadiri oknum guru nang melakukan kekerasan serta kuitan korban. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Arufa Arif, wayah takuni Prima TV usai rapat menyatakan, digelarnya rapat dengar pendapat bertujuan supaya persoalan adanya dugaan kekerasan pada peserta didik kronologi kejadiannya bisa diketahui secara jelas, agar penanganan kasusnya bisa tuntas tanpa merugikan kedua belah pihak. Politisi P3 ini pun meminta Dinas Pendidikan Banjarmasin memberikan ketegasan kepada sabarataan lembaga pendidikan supaya dugaan kasus nang sama kada terulang lagi. Jadi, hasil daripada pertemuan kami dengan Dinas Pendidikan dan kawan-kawan Komisi 4 yang hasil tindak lanjutnya, yaitu terjadi diceritakan dari Dinas Pendidikan kronologisnya. Nah, sehingga kami menyimpulkan, ya, menyimpulkan yang pertama, kami Komisi 4 prihatin atas kejadian di, apa, dunia pendidikan kita di Kota Banjarmasin. Terjadi musibah, kalau menurut saya itu musibah, ya. Kalau musibah, walaupun yang notabene ini kan terjadi kekerasan yang barangkali dianggap ada kesengajaan mungkin, ya, makanya kami mengundang ini supaya ada titik terang dari Dinas Pendidikan, sehingga kami perlu memanggil Dinas Pendidikan, mitra kami. Kemudian, setelah menurut keterangan tadi, ini hanya semacam miskomunikasi, ya, bahasanya miskomunikasi. Kejadian itu bukan sengaja terjadi kekerasan, tapi atas bahasa kecelakaan lah. Sekretaris Dinas Pendidikan Banjarmasin, Fendi, menyatakan, dalam rapat dengar pendapat ini sudah dikisahkan kronologi kejadian adanya dugaan kekerasan anak pada salah satu lembaga PAUD di Banjarmasin. Dinasnya pun sudah menindaklanjuti mulai mendengarkan informasi dari guru, kepala sekolah, yayasan, serta guru lainnya nang kebetulan pada peristiwa tersebut berada di tempat. Bahkan Dinas Pendidikan sudah memanggil kuitan korban dugaan kekerasan tersebut. Fendi berharap kasus nang sudah dilaporkan ke pihak kepolisian ini bisa diselesaikan secara kekeluargaan karena dinilai adanya faktor kesengajaan. Nah, yang perlu kita garis bawahi bahwa anak ini adalah berkebutuhan khusus. Nah, yang kedua, guru yang melakukan penarikan tangan itu bukan faktor unsur kesengajaan, karena posisi anak berada di belakang beliau, ya, ditarik, ya, biasanya menarik itu kan mungkin maksudnya untuk mengamankan anak supaya kada gugur di atas berdiri dan sebagainya. Tapi keadaan menghendaki lain, ternyata terjadi kecelakaan ringan yang mengakibatkan ada anak ada sakit. Nah, tapi kami sudah sampaikan dengan orang tua, itu hak mereka untuk bisa mendapatkan cara hukum atau bisa melakukan perdamaian dengan pihak lembaga. Karena lembaga itu kami yakin sangat mengelola pendidikan PAUD ini sudah dengan penuh dengan norma-norma pendidikan, penuh dengan keibuan, penuh dengan rasa kasih sayang. Fendi menambahkan, Dinas Pendidikan jua telah membentuk tim investigasi terkait dugaan kasus kekerasan pada peserta didik PAUD tersebut.